Ta kore ane pehe ki he aine o e aho koe ni, o e whae koe ni, ono whamiri, mata ke nau hau ki heni ko no i ngā koe aho e whae koe ni. Pea kuloto pe ai tokotaha o nai aho, ke mua mai e taha o ku whahuai ia te ia. Aia ko Emerine Samuela Latu. Koreat ka Emerine, ko e whahuia e oni. Hoko ki ai, ko e o mātua. Ae, o hoko no aho, o mere finau longa ni telepo. Te amo hare telepo. Moe na unki matua ko Mary Mere. Te amo hare telepo tunia. Koe pas mai ke tahi oi aho. Aia, koe o matua ko ni. O wai na whanau e toko ono. O whana moko puna e toko taha fitu. Aia koe lahi taha, o tame hawiri, takai whalai a ngō whehoko, loto la paha. Whanau e toko hiva. No ka tame. Pas mai, koe whoha lahi taha ni o yongo mātua, oi aho. Hoko ki ai ko Chonchi Saloni. O ku mahalo ku ki tuai mai. Hoko ki ai Alfred Telepo. Alfredi Mari mo e posnoni mo e palangi. Apa kaya hai. Ani ki whanana toko. Hoko ki ai o Pensimani, o ku mari korea ia. Pene toi ha me tia ma te tia. Ki ai o Marie Motonga, mwana ki whanau toko ua. Ko enisi e ku talamoni. Ko e sisi taha, ko Marie, o ku ikai ke si ai hande whanau, ko hono kau me ape. Marie, Marian, oh Marian. Marian. Wait, Marian. Marian is here.
tua. Mere fina longani telepo, mohare telepo. Koe toko ono na whanau. Aia koe whātangata ua whiwhine. Mo na whangamokopuna e toko tāwhitu. Ka witangi na kakato hei. Mo pas-pas ki ai. Sebeba wate na ko. Koe mo mea atua ko mo tau tuanga. Malo a Pitovika. Nē toki whakauka te vika ani nei uwhi. Ano ami. Ono tata lele ine pete ihe ani. Ka koe wha ia. Moi kui ki he whamiri. Terepo. Whamore vega mō ki kataki o mea i whakilalo. A te whakatapuheni ki a Manastu Pō koe pisope ia a mere. O kune hen whakatamu ki tau tolu. I malari hono kātonga i o e aho whaere o mere. Whapapa ki e whaiwhikau. Ka iloa whirila. Ko e tokataha ia e whamiri ko whalala ki ai ki kene lelea ki e whoi ama i sastonga taua taina. Whapapa lahi heni ki a whaiwhewheka. Ko e whainga maaria kuni kaumo ki tau tolo e hoa ni koe tā puaki. Tau whakawhei a mere waenga nuku. Ko e taha ene whanau ohi a mere pia mohare. Mere waenga nuku kene te taki maki tau tolu a e himi whetauraki whiawhia ia foi vespe ua. Te au ka hiri ko ia te tau whakawhei a moniati mo he tau ko e taha mo ia a e whanau ohi a mere pia mohare. Kene whai halotu ka mata maki tau tolu pia osko ia te tau toki hoko atu. Malo. Mau tamai tangata o ia whii he wangi. Hounga ki mo atu mo whawhita i mo whamaro atu ki hoa whio. He whaingari e rei mo whapo o whak mau mau he whini. Ke mau whatata mai ki he
feitu uni ke kau whataha mo whamii te po koi ka programa kuna plani mo teu ke mau kau whatahai ko ngai mahen family ke mau kau whatahai whawhisia koi ka programa wha family koi ni tamai masi mau lotua ko a fio lau marie ke ne whawa e whataha ngani mo programa ni pere hoko atu he lau marie o fio fia mo whai he whiafkoi ni ka mau ka au ke whaosinga e programa o e pokoi ni whawhokile e mautoro ke mau au ko mau ngai family ko mau lotu whamaro i o whai he whiafini e hoa whasisu kraisi Amen. Kore peke holo pe homo mea hoe ki pe mai kainga. Kai tuku ke u toa e whainga maari e koe ni ke whai ha ki rea tari mo whawhi loaki. A ke tau tolu i he whiawhini. Ko tui pena ia e toko taha ia, ko toko taha to tonu. Ke ne whae whatongi andi. Ka koe loto e whae koe ni, pia mo tamai koe ni, ke whawhatongi ai a ki au. Pana kai ki hanga o whasitua, kana aku tari lelei. Ko re peke whamalmalo ate ngai whatapu kua whaki. Whamore i au, kau ki i whahoka whamalo. Ke teki mo tolu kotoa pe, whamiri, moi maheni. O mo tuku ho mo ua, ka mo i heni a honi. Ke tau kaunga kau, mo whamo oni. Ke tau o whae o tua, ko whahoko mai whae koe ni. I tai umne whahoko mai ai kia te au ki uhu. Hoko koe toko taha MC i hao ni, nā ku whehu ia. Kana tā mai pehe whae koe ni Tomas. Nā ku o mai koe ki whanuani. Pena ke nofo pe ia maua. O au ki ho alu o whai ho loto. Nā ku talang ki a hare, ko koe pe ko loto ke hoko MC i hao ni. Whamamore atu ka pau wata, o kune whehu i au. Whamamore i au, koe whoha lahi taha au, o mere pia mohare. Nai talo pe, e ku hao, o whakahema mai ki whanuan. Mo o whaware, ai o mātu ako ni ia te au. Koe mau no whona toko lahi au pito. Ka wai toko tāko nan tatake hiwa mere vahenga. Ka wā mo niati. Mohan i kehe, o kai ke nau i hen. Nai ka wai mo whamiri o vika, ko tahini ko la tai kone mama o atu, i e whanua i kare. Mena anga pehe e mau no who, ne ongo si e ki no who anga. Kana e whipe ki mau tolu. E o mātua koe ni. Nai mau e mere wahenga e mola tai e loki. Koe ki whanau koe ni mea haviri o whai vai a saluni mo whereti. Nā mau whola pehe loto whare. Pena e wharekoloa ia, koe wharekoloa ia na ilo i a pito maua ia ai mo hare. Koe wharekoloa koe ia mahalo ko mo tolu koe, te ei mo whanonga mo tolai, koe St. Vincent. He koe ngā taanga peia ho maivi, tainimi, ko alo atu tui e ko te. Ka koe mea nā ko kamatai, nā ko kamatai St. Vincent. Ko mawa o whalahi. Ke whae koe ni. Ta mai koe ni. Ia e tami eni i he po uri ko te tuu ke te ki ilue ke ha wheitu. Ko te whakaala pena te molo haki tamsi. Nai pehe anga e mau whola. E mau mohe.
Te ae taimeni, ko hiki o mātua ko mau hiki aipe. Hiki o mātua ko mau hiki aipe. Nā kai kia taimi tēnā whakaukau kena pehe mai, mō a kume ha wheitu ke mō o nofo ai, he kua mafo i ia ki mōto. I kai. Ko mea be, nā ko whanongo ki ai, Tomasi, tari ho kai ka reo ke tuku mahare ke mōto kai whakata. Hena ngā oe a merei he Kentucky, i Islake. Pea ngā oe aho a hare, ai e whai e mene mau mea toko ni, pea alu kau ngā oe, pea koe tutu uni koe whae koe nini an tala mai. Mō tari pe koe ne tuku me pea hare, pea mōto kai whakata. Koe ku tuku at pea kou ka iau. Ko ngā ko konga fo ui iau oku. Te taimi koe mau whakawhaa meri, oku la aunga whaka moniati ia mō maake, mō sione maire, ko la tai, ko mere vaenga. Rea tu ko Tomasi, oku kai pe ia koe te tāria ka hare. Oku rea iau e mere. Osko ia, whai aha taha mea, te pepa e pere ia. Tuku mai pe koe pa ka ko kai. Nai pehe ayanga e mau nofo. He nai fu maari e whau. Ayanga e mau nofo. Kai ke, o kulahi ngai manat meri e. Kai ngā o bahai. Ke tau tala noa ki he manat meri e. Ki he whae koe ni. Moene ofa i kai whirwhiri manako. Nau ke tu unga ku tukuange a kite pia mo mere. Meo nau whereti. Pea nana hiki mai o mau nofo whakata. Ko e toi hau foi patuni ko ia. Toko lahi. Ko e tok whapapau i monia e te lueke o te molo ki tamsi. Naka ke pehe ke tupukoso pepe ta wau ke tunga koe ni ke tau kai merie. Nā ku fō mai e whaingata. Pe ko honga ia. Pe kai ke ulawa whakasitu ai. Ai rea mai e whae pa me ta mai koe ni ke te au. Ke hoko o whaifatongia e a honi. Koe ko mau e o whalahi atu ke te koe vai whewheka. Peheke he tangata eki piso pē. Peheke he whaiwhekau. Mo ke motoro kotoa pē o ku iheni a honi. Whamon more i au ka pau kua tala noa tō ki tu. Ka koe anga pē e ku whiwhia. E manat merie. Ke anga e ku tuku au mai ai ku ki mo ui vai. Na tuku au mai i he ako maa lunga. E nai kai ke tue take au e hare ki ha whare ka koe sen nipe. Koe ai, whia tatale re ki motoro ke haon, whaamua ngai pe ke mō mahinoi. Koe loto lelei o whia mau ia e sino. Kau ia ke fuoloa e tau mo ui e mamani. Taime o tau mau ai a loto o ku hanga maari. O whalai atu, koe anga ia ki rea whawhiloaki. O tala monu atu, ke mau mau hawhiwhia i haoni. Malo au pito. Koe konga hokat ke tau asenita ki e whiawhini. Te tau kore peke taine whahiwa ke ne tā i mā ki tau tolu hapo i vespe e tā. Eiki ko e mau kore, peo ka hiri ko ea te tau whakawhi i rewa a Bishop Tupou. Ke ne whai haki i rea, mā ki tau tolu, pe tau to kioko atu. Malo. Amen.
Ko whakatulawa atu mo tāmalu e whanua. Nai whai i bau anō. I hono tuku ho tau ki i whanua masiwa. Ke malui mo tataki me langi. Pēu tau kei ano melie me iai i he langi mamao ai ulak wha. Whakatapu atu ki he ngahi tunga katoa pē o totonu ke whakatapua. Kaya taha mo e motu ani ke whakahoko atu ai whatongia koeni. Aia ku kei whakatalu ai ho tau tonga. O ta tau ai pēha wheituu o tau whakoutu ai. Koe tariangi, tau hiwahaa pēha moe whakaapa atu ki he tahine o ku ona o e aho. Pēha mo ki tau tolo kotoa whoki o tau lo nuku mai he ahoni. O i kai ngata i he tau whakahai ki a mere e tau o wha. Ka kene o ngoi pē o tau ke kau pē he lau. He ta au e whaingataa whakamāmani lahi o tau whanongai i he māmani. Tau ke i tuku ai pē e whakawhetai. Mo e whakamālo i he o tua mafi. He tau lama hao kone whai, tāpoi kina ake tau mo ui, o tau kei mo ui ai he taimi whaingataa koeni. O kui kai puri ia tek tau tolu hono kotoa. Ai whaingataa ko to whanga ai e māma koeni e ngahi ahoni. O i kai ngata pē i he tuunga tō lalo whakaekonomika o e māma ni. A koe ngai mo ui e lau i miliona. Ko nau puke he whakotuani. Ka morea i e ngahi mo i lahi. O si kawai ho tau kakai. I he whaingata ani. Ma kone hanga i o whakataputapui. Hanga e tau nofo. E tau whiohi. O wau pēki he tau lotu. Ko nau whinga ke tauwhi. Koe aho mahu inga eni ke whae tō nuani. Ai hoko sia hono aho nai omea ia ki he māma koe ni. A kua whakangata he maki whakauhani. Ai ni ihi nai totonu ke nau i he ni. Ai whaamiri, mo e ka inga. Kau ngā lotu, mo e ngahi maheni. Kai ko ki tau tolo kotoa ku tau i hene aho ni. Ke kau whakataha mo mere, hono whakamanatua e hoko sia hono tau, hono ngā fulma ni ma. O ko whakaha atu. Kai tāpuak lahia ka tek tau tolu, ke tau i hene. He ahoni. O i he wholofola, ai tala noa ke whanonga a Sisu mo e ne kawa posolo, me i Jerusalema ki Seriko. Na ia watu ki a fuu ngowe vaine, ka whaia e Sisu a rea whakatātako e ni, i e tohi koia sione i ono wahe ni mā mo e i ono wahe taha ni mā, vese ni mā mo i ono, ko kore peke o lawa tuia.
Ves ni mak behe. Kau koe vaine. Koe ngahi waa aki mautolo. Ko ia gunofo ia te au. Moao ia te ia. Ko ia e fua lahi. Ka maawa e moao. E ikai te mou whaafai ha mea. Ia no vesi o no. Ka pao e ikai nofo ha tangata ia te au. O kuriaki ia o hange koe waa o kumate. Pea tānaki ia e kakai. O ri ki he awhi. Pea vela ia. Koe whaeni. Na ne hoko mo oni. Koe waa. O e fu waine koe ni. Na ne piki mau bege fu waine. I e whaingo fua mo e whaingata. I he uha mo e la a. I he whainga maarie mo e whaingata maki. I he ngahi aho na lelei. Mo ngahi aho na e kovi. Nane i lo i lelei pe. Ai wheituu. Ke piki ki ai. Ola tonga e taimi. O e whaingata ane. E tonu beke tau pehe. Na i lo i lelei. E mere. Ai tauhi o i ngoe waine. O ne tāpe ki nai e whaeni. Aki ai mo wini. O ne au si ai. Hono tau ono o fulu. Mani ma. Mere ku. Roto e tala monu kia te koe. I e whiaf koen. I e tau nofo ofi ki he iki. I e tau whalala ki he iki. I e mea kutoa pia ku tau whai. Koe moni. E fuoloa ho tau aho. I e whanua. Koe ki i pou pia ku whakahoko i he whiaf koen. I pia mo whalahi atu ki he whiwhine aho. Koe whae. Koe kui. Koe o whiwhine o tamai he wani. I wafa si sukalai si. Amen. Tau whamalo ke tangata i pisope. Manase tupou. Ko ngā koe ki pou. Lawa kene whakahoko mai toko taha o ona e aho i ahoni. Ka kou whakamanatu atu. O kai ke whawhema o ko mere pe ke piki ki e ki. Tau piki ki ai kai e avita tō tutu. Whemau ia ke tau piki ki e ki ke tau hoko koe maine mo oni pea mo ui fia. Koe tau prokalama te tau hokot ke ai. Te tau whakawhi e whahiwa a mere wahenga. Koe ki hiwa eni a e whanau. O pehe i e whakatonga o whaatu ki si e ku whae. Tatake hiwa koe ama ki tau tolu. Pea osko ia, te tau toi tukuange pe ki e tangata i pisope. Manase tupou. Ke nehanga e tāpaki i ai aho o e whae koe ni. Pea tāpaki e pe mo i tau mea toko ni. Malo apito. Palai meri ako ya merbayan. Besok
Da loto. O tua mafi ko mau tamai whakahewani a Fiona. O mau whakamalo bea mai loto honga ia maoni. Ko i whainga maari e koe no mau ma. Ke mau lava mai ai ke feitu oni. O hiko ha palani bea mua ngai whakatuutu o e whamiri. Ia no whaka whiawhiai. Hokosia e tau ono fulu manima. Ai whae whita koeni. O whamalo ko hiko e vai ko tō ke whunga e whanua. Au honga ia ka dek mau tolu. Mau loi tamai ko e maui e whae koeni. Nāne whalalat pē ki a Fiona i he taimi lahi. O tangi mo kōle ki a Fiona ki tāpe kina mua meri. Ke ne mau hao. I he toenga o ene maui. Mau loi ko e talo mau e a Fiona. O kune hokosia maui ai. Hono aha whaere i ahkoeni. Mau heni ko e kainga lotu. Whamili bea mo e maheni. Hono whakawhiawhiai. Ai au sia maui ai whae koeni. Mau tangi mo kore ki a Fiona. Tāpeki na mua e whamili. Tāpetau te whito ke whanau. Ke nau ke i whanongo. Pea mo mola mui wae. I ngahi hako nako tō pē. Ai whae koeni. Mea toko ni e ko teu teu. Whakamata vela ku whae ku honga ka teki mau tolu. Ma tō ai ha mau inasi. Whakamaloha mau ngai sino ki fua mau ngai whatungia. Ka lotu e mo hua ku whai. I wafa si suklaisi. Amen. Ta whamalo ki tangata ki piso pē. Kono tāpo ki ihi o e aho ko ia o e whae koe ni. Pea mono tāpo ki e tau mea toko ni. Ko e whanongonongo ni o mai mei peito. Ko e tau mea toko ni e hao ni e anga peheni. E ura kamata me whanau. O ka hiri ia. E kamata rewa me mui whare koe. Ai ko tūki ai. O tuku whakaosi mai ki whaai koe ni. Hono sevi koe tau mea kai. Koi ai. Kaku kamata wawe. Peu kamata tuai o tawaki. Whia maari e pe e au mai pe. Pe tuai mai, pe wawe mai, ka e au mai. Pape ke tau whiwa toko mea toko ni akura. Koi ako korete tik motoro. Koe taimi mau mea toko ni eni. Pe koe anga ia. Ai tutu uni e tau mea toko ni mei peito. I e lolotonga koia e tau taritari ke tau mea toko ni. E ia i a ngai whakame ite o e aho. Ka kuke whie mau ke ia i a o whakame ite. Hao maa whana. Pau peke ke sio meka te au ke whakahoko. Ai tau ngai polo kalama. Ko wawe mai, ko ne sayang e ia. Ko tuai mai, o tae ori ia. Ko iai, kau ke whakaukau, pe o tupukoso ia koe ke whai haki mawhana. O whainga maari e pe ka whitu take mai, ke tau hokot ke ai. Taimi o ni tau korean ke tau DJ, tuku mai pe ngai whasi koe o ku whatu whika ia.
fae o enisi e kutalamonu Kemanu ia si ukahau Malum as oto ang akiate au Moe mo ui kua kapuaki maaku E o tua katapu aki isi e kufae Kene mau hatonga mo hapi e mali e Ole ona oku kei o no mai pe Si o lakanga aku mau ingat dape Kay ngalong asi o tau api masiwa Paingata akan na e mali-mali kasuko pohora Pea mo o nileva alaw at polo-pola Kukahulu hakei e makakuluan Kamaluti api alaha Yehudi molpa I eti mosifia falala Inuku alopa Ma ine matangi tala noa mei umutangata Lolo pango tuke kawasi wafukoguna Tamay kay motoli Tui inama ay aho Kekawa solana tala Sionoloto Ay kene ilokol kaya ay pungahihifo Ay! Kalau temu Marie Bela Pango
Malo no whakawai tau whasi. Whamawhana tau ao. You compliment of the chef. Ano ba yung mga lima dahil na birthday? Happy birthday. Happy birthday. O kata rin nga po doa to tau peto ko ni. Peto ko lang ito nga kaya ko na kay kiwa to. Eva hoku sino ni ke kumiha ofa ko hato kakalahe no kona tula moeta ehata kau mai ake usia laki kitai mo unta ke ilo halo se o tutu ulilo e hai Ia fihifo, kateno fo o fifili Kiha to kakalane tono kia ye atamaina Hala to ulike kunele te kinae amanakini Pea whakaleluha kulo tona e kuhe fifili Walau tuku penunua ai kakala Pea uangoi hei kai pete ukei lava Whakakoe e matangi ake te uwhete E koe si poti koe tau aki whakaete Io! Walau tupu e nunua ai kakala Pea uongo ihe i kai pete ukei lava Whakapoe e matangi ake te uwhewe He koe si poti koe tau aki whakadede Pehe ange mai koe o whaeni o kumoni In my dream. Pea he i kaiha i lopo a whakapuri-puri Koe mo uini kua kaniseri nei mamani Kai whau ati si a o whahe i kai doe osi Ano pa siya naman kimuto mo ngayon pangan? Till Valentine ay mong Happy Valentine to everyone. Especially my beautiful wife. Maro. Alam mo ito o aho panilolo Kakonda, Pero mai asi ondo e ahe tua po Wisa peko hai eto asi
si ona loto O hai e toa. Makatau mai kua hualela e kumanako Peheange mai koe o whaeni o kumooni Pea he ikaiha ilo moa whakapuli-puli Koe mo uini kua kaniseli mei mamani Kae whau aki si a o whahe i kai toe osi Ta koe mea ia ko pake kaniseri kita mi maman. Seuke! Oua! Oua ko na komi. Tau-tau maulalo Valentine ni kia Yes, happy Valentine. Iyo. Siva mai. Kolongo jingo matani lelei Salau au ave mai nei E tama Samoa Se ia te sasua Tau whaalo mali eo Sa iri malo Tuailo Samoa i pou mao Sila mai Hua patuli mama tato Tosito lea inga A tina wa tutulua ua le misa Ua po uli lo chino A talama lama umata Tama Samoa Sei ia tape toto ua Ai! Siva mai. He whangata pumoe makamaile Kua whanongo ki he wake Koe hikule o oe laione O kune whatai ai hala salote Hala o mame veio ngoka Kapola taane tukunga o E te talave E talange kie Kolo kakala Moa fine tori I uturi puka Ke tuia Sifungani Lea omikihe Matangi tonga Na amateunga Kinuku alofa O kaoso
Ya chui fi ia sau ia Ua e mapatia Joy con le li le leila au E mama fale manu E joy ki mai lau la au Kingi chau fa au Tonga e alo le ma a Ama le tau sa Mari mo kataki ka mo. Pagkaka tau te pire dame to ni. Kay to kolay pe kaya ko na kiwa tu. What you do on a night like this? Music sweet, I can receive. We need a body song. I'm far from melody. Rumba, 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 rumba. Kataki ko now. Feeding hot, hot, hot. Feeding hot, hot, hot. See people rocking, feel, hot, hot, hot. Keep on the spinning, come on, let's feeling hot, hot, hot. See the air, so wasting time. Music sweet, come into your mind. Hey, this body's song, body's fun. Ole, ole, Oh, nothing is good. She's at home. Is she? Feel hot, hot, hot. Oh, nothing. Oh, good. Yeah? Oh, yeah, yeah. Thank you. Oh, you still cold. Malo, mo ada kamu pangangay na may ko ni bueno. Ada, udong te ba mo may ko ni pamor mo ni kapo me a. Maya mo me to ko ni tao. Ki hia pe mo ma mo me to ko ni. Lo to nga ko ya tamba me to ko ni we na po kalama. Yo ko ma mo. Moni, tao ko ana tao ka kai.
sa sitipu aku panungutan doa Moe huni o delito tatala ilo Pehe ange ko asiu pe itu atoma Pe ato eliu mai oka Pue pua doa sa sitipu aku panungutan doa Moe huni o delito tatala ilo Atonga, beato eliu mai oka, doa. Kai pongi berferi palatahan, maka kote koe bai koniba, ketuia nesi ando papaiba, kekaoa esi ana ore. Toli ai tono e kolo salu salu Kon moto ile iyo bambongalu Koe sisilang ayo iyo no kumaalu Waktu koe haolalu Matahiba oku pakalang amanatu Tahi oe pangatanku Mari, mari Pehe ang layo kay pangkoni Kaya utuli ang makuwasi ang pulatoni Mapuli ang kalinate ang loni Kuwalam na asiyat ito ay honi Amusi winiluhan Boy hal panoi oluhan Ang iyet tengah iyet luluhan Ine halay kapakaw tota Kulukan na kung imay teo kuipe Tako enipe Ete pili kuat kiye kolope Neusiu takapeo takiloni Koto meite ang tukukoi ihanaponi Tahawai mana ko makafawit ikapuan Tateo limay pagkala Huwag iyang ay tawa Tol kau magtulaw ko Patay pepe ala Kita tawa ay siya Ono ko was kulolo Pito faya asiu Malunga
kapag ito po ang lahat. Before Mari Kung ito meto ko niya na kung anada kung tinigay mawa meto ko Famol-mole na nabea tumoki peneti ke fangafono mai. Heda foto pa tuki olungan. Naon na tikmal video hoang. Koi tau me to ni na fai no mari to peneti to nala to kie le ka file ke fa fa no mai o mo me to ni koi mai no ve ko tau inas ko to me to ni o pare que ta hokat ko ka mangoya ko
Ai ako po kalama kaya ito ka nga iya di kama na yung Paula Moy Moy Koe tau Lai straight ya ke Aoni Direkte ko ya O mere O mo me tuku yang atau no atiria Yang ngalope Ke mamata mai meyai Ni yo tau fami Ni wakai Ni foi kolope Kasi din magbuto mo ng fama. Ito yung valentine na bongbong. Oh wow Ko tala no ai a o ahoni. Nai hoko o matua ko ni. Ko mesi ki au e. Na mau tana ki mai ki ona api kana na lo to fi mai e vigia. Malo. Of course I am. Love you too now.
Kotoa, iyo tatuwa ke tai bigo ni Korea tu mo to kanga me mo ki fano mai ki a bi kama ne yo tene fa ko eta proklama hoko malo apito malo mo ke me ana malo men ke fa ai puhi akeke o tahi o Merci na longan telepon. Korea tu ke amere ke puhene keke wish before you puhi o keke oh ko whangofua mahe kui ke puhi o ki matua Harry mo Mary fuaga Mary ke ne puhi keke puhi mere Hada. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Kore ke u whakatulo atu. Ka more ke e mau ke a tai. Ke he tai nei ao. Nawi. Oh, monta. Oiga, me sirve con rata be. Nawi malu. Nawi. Lupe. Kamu ngawal kalau lupa aku di motor. Okay.
Te kuate paki, halo terie. Kana e whai berepa. Tu e fu ai, ko tutulu pe tau. Pe kahenga ai api, ko e whare o wha. Na e whai ai si oto na moa. E lolo pa ango e. Whai ai hato whakahino hino. Isa! Koe aho tue, koe aho mawava, koe aho fia fia. Ai si kaina, o mohe kono kono. O futoa, ko tangata. Ia awana angalo, ai fupua ko whanongatara noa, e whoro whora. Toa ko po walu. Wele. Mo liku ko mare whanau. Ka tuku mua. Ke rafulalo atu. Hong whato ia. Tuan. Ko yung matua. Amer longan final longan telepo. Na tupu ya me asosa ya kaka longan. Ya mulabi ni alo longan. Ko tamai na tupu ay fae ko ni. Na tupu ya me afana to ko val. Ko fa me tanga na to ko nima. Patoko tolo ka tangata. Pia ko na malolo ka to ita fa kita ha. Ai toko fitu. Pato te toko ta. Fa me tanga ko. Fika urati ko. Kono hinga ko, vika mau felila. Ok fata hingo ai toko ta ko ni. Ok fai fatongi atu. Pia ko ngoko be toko ta ko ya kuiki ai au. O sine matu anga lelei ta pe ya. Hoko ki ai ko si mai matupo. Dai mari ki kolonga. Hoko ki ai ko Ameria paungo dai mari me toko wasaya paungo. Hoko ki ai ko mere finau. Ai au fatau hingo ki ai fae oi aho ko ni mere finau longa ni telefon. Hoko ki ai ko teisa pa kofe. To kai mani. Oktagai falaya ki hata. Ya koia be o lolo tonga ke mo ui. Ai me tanga ko ni. Ka kune Amerika. Kai ke ni silava mai. O ko mai be ne po kwa ki offer mai. Ai ko ni tamai ni. A emerine. Samuela Latu. O kune whakafofo ngai. Ai sea o whanga mehitanga. Nā kui loi nā ku tupu hake. Ke whanga mehitanga ko ni. Te ke ai ke usia hoku mata tuata. Oku nau whela. Nau whe itanga. Te ku nau whela o aki. Ha nau me ok hoku. Ko whanga mehitanga whe ofo o whani e ni. Ihe ek mau tupu hake ek mau tolo mau sio. Ka leongo ku nau more atu ki ta whaake taha. O mau mau ha o whala. Kia ki nau tō. Malo pe whai whai. Pe hoko ai aho whae ko e ni. Ke si whakalangi iai. Asi o mau whakamheitanga. Koe keke ulu aki. O whaki e mai me hitanga. Ia emerine. Samuela Latu.
kamalo e fia fia laha I huni mo e pa I e timo si fia falala I nuku alopa Ma I e matangi talano me amutangata Lolo pang tui ke kao si wafu kobuna Tamai ki pei mo toli kui Inama ai aho Ke kao e solana tara si unamato Ai kene ilo koe kaia ai bunga hihifo Koe keke hono wa, o whakatua mai tangata eki pisope manase tupou. Ana, suri, Matang ko muna ngay ang nahulog niya ay o tumuuma uluaki Nelelelei si onola Bibili o papay kalite ni ba ikaw aki o paman Neite ang o tolot at tolia Hewi sa ka kola si o perehake Nenaite o e o tuferenite Bebe o e makamaile liwaki akakewan Efi ao aki ate koe Kolo se opere ake Naite oe o tu perenite Bebe oe makamaile li Wakiaka E fi ao nakia te koe malo. Koe a wharanga tuku e, ai wholanima, ai kau whewhine. Pehange mai o kua kapakau. Kei ulawa o heuma hifo. Kei heu hifo ai whetuu o langi. Ke whakateki aki. Si o mau whanga mehitanga. Ka koe o singa maari eni. He koe whae masivau. Ka taki pe, ka pau o ikai whiunga. Ai to fohe. Moeanga oi aho. Hufanga pe he COVID-19. Oh wow Pia moho tau aloko si sukalaisi na e hifo pe kia. Koe uhi ko e kuki ihia moho o hia. Moho fuhia. Ka e kere wau e hasola. Pia talang si oku hingoa. Ko au wika maulongani ne yufi, takai whalaki het ka funga karea maka. Lere mai mehe fu teki ai ke fuke o a o ki he ahoni. Mei he toa ko tangata. Oua. Ko e ngata anga e whai whatongia, ai whae masivani. Ko e kaia ai tamaiki mei he lolo paongo. Awe! Ande undo po hipo o pipili Oi hanai alam al music Kau ke potu ai pasifiki Oi atobi a ele a umani Doa, doa me ako doa Me kuo ke pule pai keliha Ie a kau ko mululoa Kamau tau mo pai matai Ahia eli Kia te koe Pai hao lau Boa o pule Ke mahino Ke o iai pe Yukiria En amo mate Kai mai Doa, doa me ako toa He kuo ke pule pai taliha Ie a kau ko mululoa Kamau tau mo pai matai Noa me ako toa E kua ke pule pai taliha Ie a kau ko mululoa Kamau tau mo pai matai
ki he tahine o aho. He o whaki meite. Pea koe whasi o e ta aho. Koe whau pe ia. He ene whae tangata. Tauranga makis. Koe isale. Ko te whiu he ukuma. Tangi loto i whiohi. Seuke. Oua. Kore atu ki a mere te repo. Kono whasi isalei. Pea. Kore atu. Kore atu. Ai tek-teki. Koe whasi koe ni, isalei, koe whaue a tauranga maki se whae tangata a mere, kana e tā ia he whunga o te taka. Lupe. Teki-teki. Ane na momento. Elko. Samuel Latu, famole-mole me mai o hui. Ai teki-teki o e tahine o e aho. Ai te kore me jan. Emeline. Kofe fahu. Hata hile. Uyata Emeline. Uyata Emeline. Uyata
Ele que hawa hoki kata kamkai. Eh? Yai, kau osen. Iyo. Coi coi đẹp cái pháo, coi hạ đến mẹ ăn để hồi coi đẹp cái pháo cái hũ vậy, anh teki rồi ta hi nơi áo, cắt tao hot quạt, anh xin để bọn tôi ăn phai rồi áo, Cái phái này à? Con thì mà tôi coi coi ta luôn ăn mẹ đấy. Kole atu kia ilo afterila kene pakahoko dia ay tafaaki ay tangata ay kamere te osko ya te hoka ta bahan seka te osko ya fa fokleva ke MC kene para hoko atu ni no fatongia Malo mo fano mai di kama o niu que no whakaoko ka te konga e ka pūkalama. E tengo ni, e tau hoko atu leo e tau runga. Owa! O kai ka polo tue ni. O fua me whakapare. Te uia ki ui no ape e la banai e ai ma iri e matangi i e pare o e opa si ueli mauni kasila e te opa tupua si nai tini keiri e nani ai ata koi maleranga e te opa beta e mamalo i a kuonga neke ake si ato ka hoa si ueri e ko hato mama tai amori ne o koko e te si ake kere si oe no podai mi Anatula ene fotu o asini sini mo beauty Oh Yahweh Asiete tanilo toe mamani E kakarata kohoto saulavani Sia si uei kola hoto helani Ia e te no pomama Pau kaua
ia e te noko mamani Lakau ana ia e te noko mamani Lakau ana ia e te noko mamani Kore keu kufanga toi pemu ke tala fak mo tala fakatap ko fai hono ato mei he mua kiria kai talanga tahe moe motu atuan o fai atu ki tua mama kai ata ke fai hatalang o fua ke totoni mo fai mei he family kai uma vai feka mo howit ya ko lawe ibe ko ngatu ai ka nga ke turi ai fia ko ya kai to fai ha fralolo ko tu be ke talatu ha ofa o hange ko ya ko fra muna fai me singa fai koen ko tu ngare fai ai ha lave ala anayang o gua ya lau ai toa poto kon Solomon ko haye ni ku ha mai o hange ko pongi ya ku faka fo o hange ko mahina ya gulo o hange ko la to fai ai area matal ha ofa te tahi ni ho na ka to ngai a kon vai fe ka ko fa malo be ai mau kloa vau na mau repa pe ki mau tolu he ka ke me atoku ko kloa ia ka to ngai malo be ai tokai be malo be riulalo aku mafana lo to vai fe ka talu be ku tango tu hok fo tu anga mo ku siofe alu ai la e kuo frau ke anga ki he kahi katoanga ke fai beha katoanga lolo pango e tala pe e toho pe ke pouri ka toki fai ai mea tokoni aku fai ai whakamaro lahiat e kai ngā ofa katoa pe koi ni ku mou maa kona lelei pe o ku kei aho lelei pe e a fai foki ai ofa lahiat kia sosa ya mukaka ya ni honga pe ku koloa kau he koloa ko ni ka ko sosa ya foki ko ya tangata ba fek ya talamai he fini ma tua o ka ke lava sosa ya orea ya ko talange o de mo pe ya mukaka e mo ni ari tonga ko pala pe ka ya aku saya rewa vai feka ke ilo he family ni ko saya ya aku totoni he singa fai ko ni ko primia ko fine moto a fine ai fai ya ko tangata ni umkaka peneongo ai ne pehe aku la be hononga ya ka ho ya ko ngan ko na kula pe ai o tulo mo fakatapu ai o loloi mai be aki puakala ringi iki ai pe tafoi
ko ne moho ko ia te tau fiu ki tau tolu, ono tau pe tuku whaku e nerea. A ko ia, o ku whai ai o whalahat ka umkakaha, malo pe, ne onga pe o kai te ke whareni, ka ulau koloa o ke ai pe ai motua tangata o e whaamirin. Ko o whalahi atu, ia hare, ko hare whoki vai we wheka, ko e malere maua mei hapai. Ia o kai ngalo ai whaamiri ko ni, ia ko usio ke ahoni, e tahene ko meri whinau, o kualu e ku mana tū, e vai we wheka, o kua e lawa e kaupālangi, ko e neongo pe, ai great man, ka ko e great woman behind her. Ka ko e ahoni, o ku tau sio, i he ngāu e kua whai e hare tere pō, pea ku tau furihi rewa e tau tolo e ahoni, ko e neongo pe, o ku iai ai whewhine le lei, ka whakawhetai pe, o ku i mua, pea i mui, hema, matau, olunga, i lalo, a hare he aho pea mo e pō, o mo ule rei ai a mere, i he tauhi ai tamai koni. Whai ai e o whalahi atu hare, malo ai tauanga, ka te kina pe, anga i whakatunga ane o mere, ka ke si tauhi pea mere mo homo whanau, whanongo ke heongongo ai tō masi, ko tō masi whoki hare, na walatu ki Kempo Tauni, pe o whahingoa tō masi ko ripoi. E manofo mo e tamai o ikoni i Kempo Town. Whanongo e ahon, tako ni mawanga mo uie ko St. Vincent. Ka ulere atu ke nau pai atu ko nau kolo, o ku te manatu kita ke whare kolo au ripoi. Funga waka, ko e lore, uloloa, ko ke ilope ngata whakaku, ko e tistisi, ko e sio puha sio ata, ko vivikua, keke isite, pea ko e aluange ai tamani, pea uia e pea ko ripoi. Pea whai ai fia, tokoni na e whai e Thomas, a ware pe ku tuanga Thomas e whea whitahe tamai, se duat, tokoni mai ko tang, ko hai mea hoko. Ko kua whewhine, ko whimau ke awa ke whomolo. Ka kua pāhi hai sio he rimosini, mo e hama, mo e ngahi mea lere, ai awe ai whanau ke hem. Ko hea hao lau, pea utuhu pe ke he wawahare. Sio pea Thomas, pe tamai Thomas, ko hea uinga, ai ha wakapuna. Ko e mawahe ia koe, ai lolo pāngo, hau kohe ea. Auange kui ai tamai koni hono hoaki api tamai, to si ke uta a koe fumia. I kai o ku awe mato e reko peta me Bankstown, o awe reka koe niki e ne fōmolo. Ko ripo ia, pa kuani ku mauto e whitaulaki mai ki he whetoni whai o whalaheat ke si kāinga Kempo Tauni. Sare Stubou, ka ma Thomas, mo e si toenga, moniat. Kai foke wha kosio ka moniati hare. Nau mahain lere i foki mo kifin muto a mautolu koe na e uraki mari ki ai. Ako whakarea tau en ke fin muto a koe ke to i lau e fin muto a. Ako toki whana maa sa moela mare o emerine. Koe mari ua na ia i loa. Ngotang, masi, tako e koe fin muto a pea mautolu me ha pai ka kai ke ulawe. Whai ai o whalahi atu. Kāinga Kempo Town mo e kāinga sasi sisuklai se kau maanyon ki aki muni. Malo pe tau to tau lak. Mere ko o fat. Yo fofonga. Ko e okulo to pe na nau tohi mai. Te mauange ai ongongo. O ku ke koreange. Kau ka whainga maari e pau lere mai. Ki he o aho whaere i mohono kātoanga. Te nau tohi mai ka mau si. Whakahoko ka mere maa whana hakulau maari. Ko uhi. Mahalo pe ko mo ofa ki whaitok. Mana tua mai ai, a si mo tua paia helo tu. Pea, rea ka kua whio a Sihova, rotonga wholau e pure wahi whanua ki Puspeini, rotonga he taimini. Ko awene o kou nofo mo se si, o ku kore ke nau repa he, ka ulere mai. E whihau pe, o umat ko whafonga. Te au mamanta tonu he koloa ko whakakoloa koe. Mo ni be ai forofora ka ngona me bishop to ta bua ki mo mau koloa ko fai mai fai ko ni ne ngo siriwa mo kola
Pani ang ngabe mo ngahi makakolo ai whanonga ngā kei mahulu be whae. Kei mahu inga be whae. Amsia whanau kei mau ai whae. Aku hoholo be ai taimi. Ke os si ngahi whae. Pani ang ngabe me a wahai whiwheka. O tuu me ta whakoe. Kakoe lain whae be. O whae ai langai manatu. O whae o whalahi at mere. Whiu ai poto koe ni no whingai ke whakamawahe wahe. Ai o whae o tua. Ke ne kolo a koe whanau ai tangata. Ke ne tohi ai. Ai ki tohi koe ni. Ko hae e ni. O ku hamai o hange. Koe pongi pongi. Pea whaka ofa. O hange koe mahina. Pea ulo. O hange koe laa. Mere. He ope na toi ngalo e tau koloa. Ko ni hongo be. Hange. Ku kata ai tau tolu e pāngo. Ka kua e tau koloa tau tolu. I he toa ko pou walu. Uriami uruolo. Mau nganoa. Ko koloa ia e family koni. Presidenti sese tonga tawata. Sese o wisiran tawata ina tonga. Whai kau whakatu. Ko tau koloa ai. Kai pe to ma va helo tu ya me family kon. Ani ngo be te tau mau kola, mau siriva. To be lo tu. Ma fa na lo to, pa ho ko mai ho hoa. Mo ke he tonga whakatonga pe ko ngau e lo tu. Puke mau pe tau dolu. He ko kolo ya family kon. O fala hiat. Yo fofonga mer fina. O fa tu ka vika mau si. Tau ma da hin ko fina. Wo ho holo be. Mo ni lau. Kangana e tau tangata ko hange ha tau kai kauloa. Kafe. Taimi ki tanit. Whawhita e pēku mō tōruen. O whaat ki tahine whahu. O whaat bishop. Mālo pe e mau koloa pe mālo e riulau. Tōku e ngahi whātongia ka ke mea mai. O tōku hama koloa e whae koni. O whalahiat. Ke kā inga ofa hanu kotoa pēku mō mea mai. Whakamore mōne hange koe lawe nei whae tū. Lawe e pēku o wawe. O pangai e fia aia. Tōku e ure pahe. Ka harea ko mahei hufanga atu he lotri rei na hamu tam siko si sukalai si lewa malanga tua ai ki o fat. Malo. Padolo watu. Tapu ki he awhia atua mafia i ho tau lotong. Tapu ki he kere koe ni ko whakata ke whaia i tau fie mo tau maalari he ahon. Tapu ki whanau e makapuna hau eiki. Tapu atu ki a tuila. Ka maa kau whana moha matapure. Tapu ka ilo he lotu, wherila. O hawhakalunga tonga. Tapu atu ki he ongo whamiri. Te kokore ki u whakatapu ki he ngahi tunga kotope u whakatapua. Ka tāka te au ke whakato e whatongia o e whiawhini. Nā teo e whai aho ko e ni mo hono talange ke mamao ki a te au. Ke au nofo whakaukau. Ko hānai ha mea e whai ke whai aho ko e ni. Pe au toki manatu i hake. Taku maria mere whinau. Ki e ua. Ko e ua aku peheni hono tala. Ko tau e fitu sentureta. E o toki la vei tako uhinga ia pefteo e ahoni. O ko wahe fitu e aono nima. Ume senturia hiva mahalo a mere he tauni. E ko whamalo atua i hare. He tauhi
whakasenturia mere o ne au siai e aho ko e ni. Koe whatongia whakahoa ko omi ke uhanga o whakahoa ai he whawhini koe whakafofongai ai hou eiki o e whonua. E tūnga whakawhamiri lahi taha e whewhine ko whinau. Ko whinau enu haana tamai a mere sai alu. Pea moe whahu. Kui koe na iloa, whaiwhikau iloa. Hoa e whine ko mere hoko. Mere hoko e nuai e ku whae. Tamai taha whae ta. Pea u whakaukau ko hae ko hoku whatongia te uha umoia. Pea wā mai ke he nipa tala mai he whine mātu a. Ke whawhonga e tunga whare o hau eiki. Pako whamālau atu. I he ahoni, ke whawhonga i a tunga whare o waha i he whai aho ko e ni. Kau tala noa pe mua historia koe neanga e mau whakoutua koe me hihi fō. Koe hawa hihi fō ulere pe me nualofa ngata i umutangata. Ta koe awhi koe ki umutangata au ki haatafu o kuia koe hala mohua ngā. Pea ko umutangata na hanga wahai o oange ta mai whamiri koe ni kuai a mere whinau ta mo wika mau mo mea. Koe uhi ngā talo e tupu a kau mea koe ni mo kei si hake o sio na kupehe a uia koe si a tamai koe na mere whinau i heku tamai pa mo wahai mo mea. Koe mea kotoa pe iho mau whamiri, koe tangutua ia saia, pea mo tangatai koe ni koka, tamai awika mau. Tunga ane e ku whae, a ka pea mo saia. Ko whangatu whawhine koe o ka pea mo saia. Mare e ua ki haatafu, pea mare e toe ki koronga. Na kai kaha toi tuo whawhine ia, o ka pea mo saia i fo ui. Ko e ku whae e pe. Ko mea kotoa pe na e whai i fo ui, ko nā mai mau pe o whakahiki e mau whae. Ahoni, o ko ulere mai ki whakafofonga i e loto whare o waha i. Au mama whange ki a te au, ai whamiri e ku whae. Nga nengo e ha mea ke whewhe, kai tuku ke hanga whakafofonga i a loto whare ho eiki ko omi ki a te au. Ko whamiri ko ni ko whamiri tauhi eiki. Nga kai ka hana mea na tole ma. Ai o mātua ko ni a saia pea moka. Koe tangatai ke taha ko sinpata. Ko sinpata anu haana a haunga whonua koe na akapuru. Ko talo e ku kei si hake, mo ku hanga whakatoka ngai, a kau tangata koe ni nau tula whare holo pe i he loto whare o waha i. Kau sio ai ki he nau hiki whakahiki eiki o ku whai. O au ki he ku whae. Kau sio ai ke whahinga mata ki i whaamiri koe ni ko whai he kau tangata koe ni. Nai pe honorea o na kau tama koe ni i fo ui. Nau ia a ka tamai ko avika mau ko la whaere. Ko hono uhinga koe na we ko la whaere. Ko tangata sipoti ala a ka. Ko whai wau ka na e whai koe taisi.
Ka koe pe whainga maari e ia ku maui a kā. Koe nāu pe a kā ia tala noa maari ha wheitu. Tu mai a kā. Ka koe ngo tangata koe ni a kā pe mo saia. Koe ngo tangata ofa whonua, ofa heo eiki, ofa he kakai. Koe ahoni, koe ola e ni e fua tangata, ko whai e saia pe mo kā. Wa wai e ofe fine koe na mere finau. Longani tere po. Ke tau wono fulu manima. Hare. O wha māloa hea tu kate koe. Ai koe ke uha ua whai e ku whakahoa pe mā hare ka te au. Wai whiwheka. Ka mure more pe. Au pe o lea le rei pe. O huma beha ne nai hea sio mai ke MC. Tuang manu foi mata sio ata. Fai he tau atu tu uni. Tau whikata masihi au tanke tamakon MC ko tatu ke hauange. Talange motoko MC ko peat ko hai koe. O fōu kia te au e mataia koe ni. I he loto whare ho mau family. Tama he tangata te au. Vai wheka whamare more. Ka whekau pe e mere pe a mohare. Ko tā io. U hinga ia e kutalatu ke hau ko hai koe. Ke hau rea he mea ko e ni. Ia ko whaka more more i pe e awia. Ko hinga ko whai aho mere. Ta awa nā toi hoko ha mea pe he. O mai e tangata ki hono mea. Pe o mai whiwhine ki hono mea. Oua nā toi whai ha kātoanga. Ai whamiri ko ni pa te o maha taha ke. O ha o whai tūtuni he mea ke. O whamari mare atu ke MC. I whatongia ko ke whai he aho ni. O hinga kurea pehehe ko wanga pea he whai e mea. Peka whai ha mea. O pehe ke utauwhi te utauwhi e au. Ta tau ai pe. Ka ko hufanga he ahoni, ko hau a hare ko whamare mori mai ka te au. Hare ko whamalo atu. He tauhi ko ke whaiba mai tū whe whine ko eni. Nengwa ke ngufua ke ure au heni. Ka ko whahoha ko eni ke whafonga i loto whare o eiki. Tōnunga ha mofua whatongia kia wahai. Ta maulawe ai he ofa whanua ko mou whai. Whamalatu ke piso pe. Pau ki mō tōko tōpe ko mō mea mai he whiawhini. Mō whakamuri more anga e whamiri koe ni. Ka waha tōnou nou. Ka mō whakamuri more rewa e whakahoa ka tatau atu. E whea te ki polo kalama e, ka ole vai. I tarisi, e Tomas tata. Pine, e ki peka mo mai. Oa! Vela, vela! Malanda, lo
May telepon ni kita. Wala kang ansyo ata. Ha? Joe? Joe? Algo que está mal aí. Algo que loto que Pak na to. Fakatulawa tu mo pangai bahai fefeka. Ka fakamalu-malu atu he. Ka fakata mo ay malae. Ke fakahoko ate ki fatongnya tuan. Fakatapu kita ay hamay mo ya niwa ene pule. Ko iloan nuglawat bahai fefeka. Para apa tu? Que fefine o onai aho. Tuku kay fakatulo watu. Iheta au e aho mono alunga. Tuku kay fakamalu-malu watu. Ihe loto honga ia. Mo fakafetai. Koi uhi. Koi kamataanga whakawhiawhia, lai whakahau koe tangata eki pisope, ke wheohi angan. Ka whakatulo watu, kau tala mo kāpui. Kau kou kolea, ke oa na atala, he koe tau mua, ke whakafofonga, si e kungahi whangawhae, pe koe whanga mehikitanga o whewhine whai aho. Hala ke whahu au e whewhine koe. Koe kui ai whai whikaua i loa, koe aku lahi taha. Ka koe uhi ko si maa loloa te fukuini a Whirika, ka koe uhinga e o koe tuu ai, i hono tuunga. Ka pauna i mo ui e. Nengo konau si i tō tau, toi petota. Ko si ek whae, ni mo ui le leipe. Isa, tuku peke usani mo wiki. He koi ki family masiva, i kai maa wa mea. Kana nau whi ofo whani, hange koe a koe lea na tau whanongoa. Tene o ko tō tau e lalahi. Kai si loto fie maria pe, mo loto whatoho ki lalo tahine ko mele whinau. Ke whakahau koe whatongiani, koe uhi ko loto lele ta maiki, me fuhuni ko untangata. Pea mo fuai ko tutulu pea tau. Whamoimolat ke whaiwhikau ka iloa. Ko ohi ko unau fo i tau mua. Ko ilo pea o iksi. Ta koe ohi. Whakagata whatongia whamehiki. Ko ta alunga ene whangamehiki tanga. Mele whinau. Ke osi ilo pea tahi mehe vai mehe. Tamai ki me whau. Ka hei kai tuku e waka kai whai kakau. Ki oko pēna ai whai whikau.
Ilo nasi au ngatu. Kisi o mo foki hatu, whakahoka ngawe eiki. Te a whaketapu ki lagi moa. Kisi te o mo foki hatu whakakato. O mo ngawe pawhaiwhikau. Teiga mea mau. Whakaamiloto. Pea kakapa mai whakaukau. Ko si mea pena, ko pena mau. Whare ki ake ho whare. Ka whakamare mole ake o to'o. E ki teki whiwhine tau olunga. Ko whaatu ki si whanau, whamoko puna. Mele hoko. Ko mau tuu, o kulahi taha pe mau kui. Ke saya whinau, kui ake ake saya whinau. Hoko whine e ko mele hoko. Ko toko kene whangamoko puna ni. Ka mai toko taha ni whangamoko puna haana wharekai ko e. Ko hea waha i whewheka. Whangatu whaafine pe ka nisa. Ana se e ni mo lupe o whaaka ki mo tolu. Whamale mole atu. Ka pawa i ka mea ma. Si o whaaka mo ngai whawhonga. Mele. Tu haka to i pare. Na whai kuia hale ki hao to. Kai whai ta olunga. O whalahi aka koe hale ka maa mele. Ha aho ko mo si foki atu ki whakatonga. O whapeke mo mauha mo i lelei. Ko ia peki lea. Maro. Pamalo ka merine. Koe whahui a hani. Here ma whana kone whai. DJ. Mau. Oh wow. Vai gola dai. Polo kalama ko ata. Koe hile talo ngai whau. Ko whakahoko-hoko Lau hawai
Marie, malo. Pamore tu be. Ko tau ngai tau lunga ke whakahoko mai ka kua mapana. Ko no hinga he ko ata e whanga. Ko tau lunga e tahine whau. Whahu e aho he ko ata e whanga. Ko e wawe ange, ko ne sai ange ia. Kadaki, teu e ngai tau lunga pea. Ikaw rin, Maria. Iyo. Ka ai si alo ka me ai ko eh. Tôi lấy đấy ở tàu đi cái cái dầu tàu mà đi đây này. Lúc này phải làm một lần đó. Nuôi. Cô đây kêu thằng học cắt mua thì tao luôn à ôi à hồi ní phải mấy trời à hồi ôi phải coi ní coi tao luôn à coi ní mẹ phi nào luôn ăn telepo à dia udah fuah tu ane quan hệ kia ya tôi ulte fuah tu ane coi ní so saya mkakaha cái mẹ mau mẹ phi nào kita beneta cái cô mẹ khao sariote cái hay cái tông cái COVID-19 coi tao luôn à coi ni ai tunga ulte fua o mere final longani ai ako so sai longani pe amo tahine ko ke sai final moi foha o sonepota o guiheni o mo puna ia mere final kau mai ki ai moi fai fe kau pe fai fe kau e hao ko ta lunga ni ke mo o mai o fai aki ai haki i pare o ki tahine ta olunga ko ni ko ki tahine ta olunga ko ni ko ku mo fua mo puna ni pe ko muria ka ko wo vale au he ene fie ta olunga he ene fie ta olunga pe au talang sai ha o fai ta olunga o angolo ke fa fie ai ao loto Mari
tahina fahu ka ne hu e pare. Whakapapau me he kai ke whemau a Emirates. Kau lagi
Ihe. Afia. Mau baby. Tau e tina awanga. Tapua ke. Tahine ko mele fangpo. Kai atamua mo mautol ke fai haki tau olunga mafana hi fiaf ko ni. Tahine mele. Kai ka me mau. Ko tau olunga eni ai a famo puna ko no mele hoko. Ko ia eni ko kai ka me mau mele famo le mole ko ki tola peta. Ha kai me ate tahine mele famo le mole. Me atu ki he o hui e pare o e ki tahine tau olunga fa mole mole ka tau hoko atu. Ai maki fast please ke tau me. Olha para quem ruim pare. Pode tocar o frale aí. Kore ke u whakaturo uat. Mahai whewhe ka ko kore whamore more atu ke whakata mai hopangai.
E whai ai ki i whamaite ai ki i whanau koe ni. Koe whangamō puna e ni o mere pia mohare, pia koe motua koe ni o whahoha ati. Kou lota beke u whahat ka te motoru koe tu koe ni koe fia. Hei kai lava ke totoki huhui, ha mo umai ha taha ki hane whae. Koe fia bebe mo e whakalangi langi. Pea wikai ke iaha rea e whiunga. Ke whakatatau a ki ai ofa ki he mata o e whae. Kataki a whinau, ke saia whinau si, kataki o ki unu ki mua tō taha pea whinau si. Ok, tō ai a whinau si. Ko hinga, koe whakahingoa koe kia whinau, te whawhe ia Emeri, me aha ke whahu o e aho o hui e pare o whinau si. Emeri, ai whahu? Emeri ne? Kataki Emeri ne o mea ato hui e, ko whinau, ke saia whinau si ena, ko koe u ke hui e, ai pare koe ia. Koe toenga e ki whanau. Koe teki ki whanau koe ni. Koe ki tola pe ni maafe. Aku kore atka ki mautolu. Ke whoa kia maha o maukui. Ke si al moi a whai ake ngāu e ai o tua. Aku osi pe ho mou whakameite, koe whakawhiawhia ki ho mou kui, ho mou grandma. Pea mou re ma al ho mou pareki ai ke si al moi e whae ke ne ngāu. E kāinga ku, koe ki whanau koe ni koe nau whae, koe hau ia me he kolo kakala. Pea i whanau ia koe ni, koe nai osi teu i ake ngahi lolo a masita ke ka koe vae. Koe lolo tolu noa ia nai wari i aki. Ka koe kore atka ki mou tolu. Mou whaka me ite he ko mou kui koe punake iloa ia me kolo kakala. Ko mou aho e ni ke whaka me ite ke whawhiawhia e mātanga. Malo api. Olha, Coliliu, mais fácil.
Mo kataki o pas mai talunga fa ko ni. Ya toki osi. Fakataha mo talunga ko e teu ke fakahoko. Katulo watu wahai fefeka. Ko me o ha o tafulu e fai tangata. Hange ku mole no mataka kai o tafulu. Ai ke ilo ko moko puna no ongo. Kongo me he fale pe o hai. Ka ai ho si mo tangata kongo ko fefin. Ko lere holo he ngai me family ko au pe ko asiai. Ma ua tangata ko ni he ngawe ke no family. Ko ya pe ko mo ko puna ko ongo mo ko puna fe mui kata ke o me ke lunga. Ko ta olunga ko ni ko ta olunga e fanga mo puna ongo fanga puna fe mui. Pau ko ke mea i pe ko fa e ko fe fine ko okarina atungi mai le fi a fe mui Tomasi Funaki. Nai ave ia e vahai pe a peheka ke a fohe ki fu a motu e mau kui ko nga ma olunga fo nua ka hoko hasunami haha ke mo hifo e ha o pe a fu a motu ia ni. E fai mau kita alunga. Pe kole fa mole atu vai feka onda ke toi ha o tafulu i pe mau tolu hange mole ho mau mata kakai. Pe ko fanga ko fe ko hostea o ka tai hano fasi ko e oma ke oma. Kore ate tenta alunga me hostea hauloto. Hostea tangata ko mau tolu go do aya. Takia kiloto, me fa va na poli he ko foi ki tau tolu. Ki mo pa fa ta luma ko le kamele final longan telepo kata yake otto hu yake teke ta luma fa mo puna fe moi. Te fa foke te telefonie ai mai kaki MC ke to hoko at ko mo ko fie Maria no fohi pe fa tangata. Malo apito ko fa mo rat la mai fek he tala hu yo tai la putu. Ka ko e o fala ya to ka ko. Ko e mau talunga pamana tuatu. Fa mo muna fe mui ka ko fa na wo yen a mere mo are. Ko ring ai a mau yen ai. Mo nya ko ta lu mai. Ko ha be ki se ni mau ai ton me ka fa e e a me na fa lo ti. Malo apito.
day that the Lord hath made. Let us rejoice and be glad in it. Isa koe aho e taku I pangai. Ia koe aho e whawhitai. Whawhitai ke se owa kulau maari e moia kotoa peu ki a te au. Whawhitai ki hona hua wha mao nyoni e. Whawhitai ke se owa kulau maari e. Pe awa na ngalo. E ni ngahi mea o whawhuri pe. Bless the Lord, all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, all my soul, and forget not all His benefits. Whatuloa toki a whia e. Lau maria mauni o niu tau hauhaunga. Whatapa kia vai. O maho eki. Whatuloa tu tuila. O maa e whare a matapure. Whatapo tu ki he whahu, pehe ki he family o saya o maa family o loa. Te lea na eke a hoto uhinga mo hoto whaunga, pe aku mo oni e tau tala. Koe hau he ifo e te lea he kolo e te whae. Ka e kore whamure more atu wahai, o kui ai pe aini ihi, Iho tau kai ngā o kunau mea iau. Ko mele whinau hoku hingoa. Ko au pea mo mele whinau aloa mo saia. Ko e whahingoa pea ki he whine e ki e taha. Pene ongo te tupu hake I kolo mo e lere taka iai mo e mātua he whae ngā au e tau he whonua. Kana aku ilo. Pea ko lau kau aki hoku ki I kakala. Pea ko ngona e ai hingoa I heni ko e whai whekau na I tau tui mua ko e whoha o whelila. Mea pango o ko I kaikine si mea iau ko e whae e ko whae whine ko e seta ko e whahuia poa mau pea mo whelila me hatafu. I kaike o lawe I pe o ko I whetahine ko makueta o ko mea ia makueta. Ka ko whanongo pe ko whanonga I tahine whae o whalahi mo whapapa ki ai. Kai ke he kau whoki mai ki he tala o iahoko I aho pene e whawhitai. Pea koe utu ungai ai maa whana I hoa koe ni. He ko lere mai o mui mai I he tua pua toka pa mo I tua tui perehake ko tangata eki koe ni ko piu tau tūpulotu mei perehake. Pea au mau mui whanongo mai ai ko se mista ai eno ko pua toka ia. Pea mo e tamai ki me he kola ko kala. Ko ki mau tolu, ko e kāinga, ko ki mau tolu, ko e whaamiri tū, o mere whinau, pea mohare terepo. Ko i au ku loto maa whana e tahine me he kolo kakala, pea mo e tuunga whine mātua mo e ongo mātua ko mau whekalei mo ia, ma le whinau ke whai pea whakameite. Ki mua pea tae whansi pila ka, tak whamore e mere whinau o mea hake o to e. Ko i koini pena ku peni mai he tunga whine mātua mo I mātua o ku kai kia hame e sia. Ka tukpe mua ke at kotoa aki ho mau loto mo I mau ofa mo e talamunu ki he maka mai le ta o wonong fulmanima o ku whailonga hi hao koi ni. Happy birthday, sister. God bless. Oa, Marie, oe family tuya. Isa si ibu aku panggil talaga Moe udi hoteli to tantara hidup Pelange bahasi udah gitu atau nak Dia to eli umai oka Buah-buah Kai pongi-pongi berferi balak tahan Maka kofe que
Okay, mo ki whanongo le rei mai. Ko kore atu eni. Ko ki motoka au kuua mate matete. Au ne ploka ai ngai mea le rei. Excuse me in English. Oh, I think it's moving now, so don't bother. Ata moi fine motu atua mo maulalo ko ini ke ufai haki lea whamalo ke tek motolo o ko whawhetai peka si hova i ngai tapo aki ku tau si i whakolo aki tau tolo o tau toia o sia a whakolo ako ini pea tau ihenia i ahoni ke si i whawhiawhiai o e aho o i fine motu a tu a mo maulalo ko ini o ku whanu ku loto he fia ke u mamata ke tek motolo ko si o whanga toko ua ka umaha whanga tunga ane pea pehe ki he sola mo i vulangi mo ngahe kaunga mea ko mo mea mai he ahoni ke si kaunga kau mo au hono whawhiawhia isi o ku aho ka pau na ta ua ki motolo he keke aha polo kalama whaofa peheni ke tau si whakataha mai ai pako ilo i koe ko hamea whaingofua ke tuku ho mo ngahi mo ua ka mo mea mai atua ha whamalo lo tahonga ka te koe waha i whewheka ka o maasi whangamokopuina o melehoko ia ha whamalo ma alunga heni ki he whewhine mo se ono hoa o whaanga na ta o e keke ke te koe ala ki hihifo o kuhounga ke whirimotua ko e ni as i ofa mo e whangamatawela ko mo whai o si ma o hake ke whaofo ofa o tau whiwhia he ahoni. Whamalo whoki heni ki he si e ku whanau mo hale hohi ko tō masi whoki ko lahi tahai e whanau pana ili whia ka tō havili mo mea ke tangata ko ini si moniati ka o mamele wahenga pea pehe ka maake koe makau masi ke iki ka koe whanau ko ini na mausi hola holo i he taimi ko e valngo fulu o si kumiha mo ui ai whanau ko ini pe hange ko lau ko a wholofola ko nau hoko ko fungani makatuliki neongo si e mau efihia hola he loke e ua ka mau toko tahahiva se mau whenga mo whanau ko ini mo whenga i peke nau mali mo taha unofo fonua ke si ima o nau whenga mali e pe he keke ngalo ia te au mohale ko taimi na mafoke atoi ki Brisbane i he ngā ue masi i tang he aho mo e pō i he misi ki nau tolu ka kumawhiawhia nau maua ngai whamile lei o kue aha ofa make heni a te au na aha ngai pōpoaki na o mai ho ngai friend ko pepetua saafi ka o maa vika fifita morofisi pe pehe ka liuma malolo na whaka umai mi Amerika ho nau ofa ki a te au ko ngai kau ngā mea mama eni pe au kua hatoko taha ino ko whia recognize he ahoni ke kātaki mu au mea hake o lunga she was my classmate e he fitu tolu fitu whaai li ahona ko veisilia a mone o ko i heni mo ki tau tolu kātaki veisilia tu hake mua ke o lunga ke si o mai ke anatanga ofala hat ka te koe ko fefine ko ni na hoko no ta ono ni ma i ti sema mahalo pe ko e ku manatu pe ko sanuali ka koe ni mo si o mai pe ko masike iki pe o ku maketu pe ne ongo e ketu ka o ku ke feinga pe fo malo la hat ka te motol si familie fa e o ko ofala ko ta ke te ke saya finao ka amahe lupea o mo alani pa pehe kia laukau se o mo mea mahe ahoni ke whawhiawhia i hoko aho. Ate ku whamalo maalunga kia vika mao longani ne iufi kia whewhine koe ni ko si ok te hina.
na matupu whakataha ke pehe tori kuawe fo ui he ke iki o maalu takai ai pinu usila ma wha osi mai ki heni ki Australiani o keisi i tuu pehe o ta whaaki ke poupou. Pea koe ui tau foki. Pako ai ke u foki ki tonga wha ose ma ngā ue toi matau e taha. Ka kou ofa laike no fofonga. Ko ilo e esi i tuku hausia. Ene no fo ka kou fia pe ko inga koe tahine whaho e aho a Emeline ka au ma a fine panlolo pea mo nuka mo si ofa pehe ui tau koe ni mo nisa mo lupe si kau atu pehe i he tau whanonga whai he teu alu pe ka teu wawe mai pe pea o ku ofa lahi at ke family tu ke a Melefinau ka mamanu pea he ka Lucia pea mo e tahine ko kalisi he nau si lava mai pea mo se mista ai ahoni pea o ku ikai ke halea whiunga teu whai ko whamalolo tohunga en ke se whanau mo se nau ngahe o whaanga kana e taua ki mautole ahoni heke ke tau ma o ha apeheni ka oku si itu umai aku whanga moko puna me mua o whai nau ta alonga ka tawhi noha kulo i mata ta mai hale tuku atu o whanau ma whanga moko puna ka tau whai ngawe a eiki nau si lea mga te au enena te ka si alu ko kai whewhe mau lunch ko hai te look after mau tolu ko tange whe maalie he tau hiki mo tolu he eiki e alo mo nena o ngawe whawhai whe kau ke hua ima he eiki hanga he tapuaki ki se o tau family masiva pe au ko whamaloheni ki he toko ua whihoko si laminia si teu whaofa ne mo whai ko ilo kai ko hangawe si ko fungawe lai na mo si a he po mo aho ke ai aho ko ni ke hoko ko hoku aho fafifia famalo ka ko fe hoko ka ma havili ko havili fo ki so ka ta me havili ko fo la hia and he's the apple of my eye ko tamasi ko ni ko tamasi o ofa pea ko ene ofa o fai pe ke te au pe mohale ha ku no fo pe prispe ni kana si totongi pe ma fileti heni o ma eve holo pe kana si totongo alen ke tau ta ma lockdown heni pe ko fa malo ke eki ko lisima ho mai wa me tonga ma kula he loto hoko ke fai atwa mo mao aki tonga ka to ko ano totongi ma fileti mo totongi ma ohila ka ko talang hoko e hoko ko tapuaki ke o fale he neongo ko o matu aki mau ka ko o fai feka o ko ata famalo malunga ke ku se panita o faanga ke hale tere po me funga fonua he ne ofa mo tapu ko fai ka te ko ta o ne fa tolo e kuno famali mo tangata ko ini mo whanau e toko ono mo whanga moko puna e toko tawhito pea ko ilo uksingangana no ulu mako lahe pui a whita a wahai whewheka mo mea ko wahai whewheka mo pilimi mo longo mo mea ko oska toa whanga manta pule he nau tae ngata pehe mo tua me funga fonua o psikei hao mahalo o ku fa ia pe afetaia a vai fefeka si o mai ke si ono fofonga he guai pe o maulea o mautol me funga fonua pe mau pe fo ko mata noa ma pe ko ha anga noa ta ko toki ila te ko anga noa ko anga fra otua e time nei ko mo oia huktunga ane ko son saluni ta ma ia ka te o Melefinau ke alko maliki eua paka ke anga noa hale telepoka ke anga noa ko pia ko fia ai ke fa ki le famalo hen ke haunga ko mo puna fa tangata ak fae pe ko ki ha pe na o mama ke ka me apa ki puna wa to pa e no lai o ko famalo ke te ia i he ne hau he ahon ke fa fia e ho ko aho
Ate whamalo maalunga ka paula moi moi, ko si familia o hale. Ene si lava mahe ahoni ke live ai ki polo kalama masiva motua ko eni. Ate whamalo ke te koe Lupe Roberts. Koe ahoni ko pe oia we whapo pe fe. Koe au ka pongpongi hange o ko stress ko pe fe. Ka koe uhinga. Ko e ne whakaloto lahi mo da mai fia mahalia ko toko he esai el mea ko toa pe. Kai mana tu i pe o whai pe e ho haa mo lotua pe. Pa koe no fall in the lei pe he ahoni. Pe tau tuku ka toa pe kololia mo langlangi ke eik tau poto. Ko e whamalotu a mea te au mo e ofalahet ko mo ngai fofonga. Katoa ho mo mea mai he ahoni. Pea mo fia ai fine mo tu atua ko ini pa ko ilo I o kai ko me afai ngofua ke mo siala ko mo kato o me a ofa mai ke tek maua ke te ma ko lotu ape ke ta mai he vani ke o na hoko en ko ha whaka kawenga ke tek mo tolu kai fua ke ta ngai tapu ake. Ko lisi maho mahingoa me tonga ke mafoke ahua nima. Lolo tonga fu pandemic ko ni mo tata puni atonga. Kasi mai ho mahingoa ke maalwe ahua nima ke Brisbane. O puna he ahua nima pate ma foke te wika hau o mafolau atu lewa ki tonga. Pea ofa ke mafolau mo eiki ka mo nofo mo eiki tua ofa atu. Malo aputa. Ki mo ke tau tuko nge taimi ki a kare. Ko e ni ina lau ka mo mai whai nau ki tau lunga. Lele au pito. Kare o ke osi e rea hare. Pe ake hoko le peo mo tau lunga. Ka mo mai ke mai ka o whakahoko mo tau lunga. O re whaka osi e rea hare pa te watu. Sai kainga ko ilo pia ko si ki maulolo e tau kātau ngahe fia fini. Pia ko fie hoko atu ai pehe ki rea nai whai he ku hoa. A ko whamone more atu wahai wheka he whainga maari e koe ni ka o whai at peha ki neonga koe ngahe wha mālo e. Ka kounga upita ki he motuani e whainga maari e tau whataha mai ai koe ngahe maheni. Whamiri, kāinga. Ko e ahoni whakatalo e mao mai o mo hoko e whakatamaki whamamani lahi koe ni. Ne ma whakautua pe ki whaituk manofo ai. Ka koe pisope ni ma lotu ai he mei tau e taha koe ni e mai he ni. Ko pisope tupou ai ena ne hao lotu. Mo tāpo haki e ki aho koe ni o e whae koe ni. Pea ko wha malo ma kehe pisop, malo pita. Ai tokanga e kina, pea mo e ofa. Pea mo e tauhi na ke whai me ka tiki maua he mei lava ene tau e ta. E mai heni o tau kaunga ngā oe wha ta. Pea ko hounga apita ka te au e whainga maari e ki tau whiohi ai. I he woti o ke whakaunga tā maki ai ko e tamai oi ki ai ki a koe pisop. Ka ko ofa la hetu a koe malo apita. O fie tukuha o taimi. Ka ke mea mai ke si whakakato e ngahi whatongia. Koutu ko ngahi lawe e ko whaiat me whamalo he whamiri. Ko fie whamalo pe kia tiki mo tolu kātoa mo e hounga ia mo neongo ku tolahi ki mo tolu kai ke fu maheni mo ki mo tolu ka koe konga pe ia whamiri. Ka ko fie lawe pe ki anga e manofo whamiri pe mo e whanau koe ni. E ma whanau pe mo e whanau wohi. Ka ko whamone more lai atu wahai wheka he whawhotunga ko hoko he whiawhini. Ka koe loto peo mere mo hoku mo poupou atu ki ai. Wahai wheka mahana ki si mea i pe. Ai whanau ne mau nofu. Whakoutua he tau whakoutua i meskoti he walunga whulu. Ne maalele mai maoko e ngo mātua o masiva. Kana e tātana ki mai pe e mere hano whamiri mo ku ngahi maheni, mo kāinga oku mo whamiri, o mau nofu whataha pe. Whaha pe ki mea nai mau o ku hange koe lawe koe ni ai tōtahana ni whai MC, mōni au pita o pita.
Na ke mau me malama matolo yo mo ui. Ka koe hangena e whakalata be mau no fohe. Pe mori be mea mau. Pe koe mea ku kamata ke mau ai ku ori he taimini he kuhangenga ni lawe ne whan nai. Koe aho ni foko na uwala he me whare koloa. Ka koe aho koe ia, ne ke peke whahavalai me whare koloa. Koe wala ne o peke he Saint Vincent ni mo ngai whare koloa maheni. O whai mea whakatau wala mo su mo hafu. Ka kou whamalo pe whai whekasi o talelei peke. Koe hui koe whakatahataha ima ene whanau. Koe o mātua koe ni he kai ke toi whahana PFT anau. Koe PFT koe ni he taono nima. Kuma taono nima loua pe he taun. Ka kou taono nima o koe te hoko i tonga i siulai. Pe hoko pe he lo tonga mangafu whai whekau. Pe lotu i pe he kau whai whekau i tonga. Ka kou whamalo lai hatu ka teki mō tolu he whainga maari au tau whio hea he whin. O whalahi ke si whangatua whawhine koe ni me he tuku whanua ki langi me he tū. O whātu ke si aunga tangata ka na kau ngā whanonga mai o si puke mai o malu e kau uitou mo e kau whewhine. Ka ku hounga upita ai whio he tau whai he whin. Te a kou whamalo lai hatu koe ngai whamalo e. Whamalo ki he DJ, whamalo ki e tangata kune live e tau koe tangata koe ni koe ne maurere atu ki ewa he hopoki koe o ne mato. Maurere atu mato eo kai ke toi tari ke mau toi heka he waka he ko hui ko teke toki awe ki ewa o hopoki. Pea si atu ko mau tō lahi ko sio ke tu e mahuinga ko ni tangata faita ke alu na mau haya wakapuna ke mau kiseni tiko na kuku ke mau fa ke mau taulunga ne mau haya wakapuna ke mau puna ke ewa ke mau ko hinge lava faita ai programa ko ne fra hoko ai kai ke kainga ko fi fa malo atu ke ki moto hain ko ke ne lava be ke ko mondiat mo hetau ko kainga pe ya o toto me fo ka ku koe konga ia e whanau. Ka ko whamalo la hea tau pitu ka inga he ngahi whio hiu tau whae whia whini. Ta tau pe ke whamiri koe ni e whaea mere pe he ke whamiri ni. E ne tamai pe o whia pitu tau whio hiu whia whini. Ko kore whamore more atu. Ka pau ki aha whakafotunga. E ngari whakamata tua he tau whio hiu whia whini. Ka koe whio hiu whia mau whahe ko mea na lawe kia mere ne e whangi pōpoaki. Ne o mai ke ulau atu. Kai kai ke te lawa o lau ia ku ki mau loloa e tau kātua ngai whiawhini. Ka ne lawa atu pe Amerika ai. Kono si kau ngā mea mamai kuna unofo Amerika. Ko i kau whiawhini toko tolu. Mo ni ihi koe nina ni lawa atu pe ki ai. Ka koe nau pōpō aki koe ni kou puke pe eni ke tuku lawa ngia pong pong. Ko ofala hea tu koe mo ngai whawhonga. Ka kou whatawa nge pete tau mātuku at pe mo e loto fie mo e whamalo ke e ki whaasbe ki lawe o koe talu hoke ma whiohi mo wahai whewheka he lele mai ki whanua koe ni he walunga furu. Pea kou ofa ma kehe a wita ke ongo tau te hina koe ni kunai hen ta tau pe ki a wahai whewheka pa mo Mackenzie. Koe kou natula pe o ku mea i behe wahai whewheka. Kou mau ben natula ha mau whanua nganga noa. Ka kou mau ha ofa mo whapapa lahe o pito ke teia, ting naua na i eni whiwhin, nengo koe konga pe whamiri. O te ai mau ki kāinga me haapai ngalo ki si lawe atu ai ko wilo ko se tuata eni, koe hoa whine, ko si ofa lahi ke tō taha koe ningu mato ki whelongo aki, o ilo koe ko ki kiri whamiri, ko toto, ai tō taha koe ni. Pea ko hui ku nei hen, koe whakausinga koe tau polokalama he whiawhini, ko kore whamore ange pisa o pe, ko ki toto koe ni koe se tuata ia, ka kou hounga ia he ne mea mai he whiawhini, koe whai whekau whamore. Pea kou kore ange pisa o whamore, koe whakausinga e tau kātoa ngā he whiawhini, ko kore ange ki whai whekau, ko te hina pea o. Pea kou kore ange ki aiken hanga o whakaosi, e tau hawha ngā he whiawhini. Ke pa ko korang MC ke ntok lawa ni polokalama
O fala hata ting motol of kita po kina kita tol kita mahewan ni hinga fio ko to ta fai ki ona ya fai nga time ko mahuinga nga himea o ko kai fu mahuinga himea mahuinga ko ta fio fa family ko kaing ko mahen ta fa apa ki kita nga fio hi kita po kina falang ya kita tol ko ki ile pe ya pa o fala hata ko mo nga fonga o fai ni wa sisu klais amen Amen. Sai. Mo paspas mai ke fae mo tamai ko ni. O hui kai ko ngata anga ni. Ko to ki lotu ate fa ka ko na la ga are ko ngata anga ya. Tai ni mi. Ka ko me ke fiere ke. Perea. Okay, te le ko. Malo apito MC. Pero kole ke o whanga atu e whatapu ko osi hono whake atu e MC e kamataanga o e whakawama o e whiawhini. Ka ata mo o koe ki whainga maari e koe ni. Ke whai atu ai haki i whahoko, haki i whame ite, pia me e whamiri. O whae a mere whina. Talangata hei o pai ki tu atu. Kai tuku mai mua ke ki whine mo tu atua, mo tai loa ko eni. Pea ai mo ukusisi i, ke ua o whakahoko atu e tau olunga. Ai whamiri mā kisi me lolo pāo. O fuotua pe o fuotua anga. Pea whanongo ki ngahi tau olunga. Pea mo ngai whakahoko whatongi a whamiri. Mai tamai a mele. Kau whaanau. E hange mai nei heni o whangatau kia te. Pai whamiri toko lahi. Kau i kai ka nau lawa mai. He kunau whakotua ngai whetu keke. Ka koa wene sisi taha. Ka mo ki whine motua koe ni nani whakawhiawhia i ahoni. O kumalama mai. Pea moi whanau, ai maunga he whae tangata, nei kai ke kakato ko toko ua pēnei lawa mai. Lahi e, kaula lahi ia, se aus nau wha, magis whinau. Pea hoko atan, taulanga ki he toa. Hoko e whiwhine ko mere haunga, nui nusila ne whanau. Pea hoko he whaia lawi ni aloa. Paula Markisi, ne malolo, ko nau pe kia kotoa. Hoko he whai, ke mau whae, suri e tisikiwi o Markis tui vai. Nei takai whalaia ki pere hake. Pea sisi e starek Markisi, ko ne ki o whewhine ni ne hao whae hoki. Ko ki whamiri masewa, ka koe lotu pe, ahona utupu anga. Me ki apita i loa, me i lolo paongo wharewa. Kui kai kia hata hai ahen ke whawhonga atu mere, ai mau popo aki. Ko ki mau tolu pēni, mau lele mai. Pea kuosi i loa pe au ea mo e sisi i. Uku mau i pe maua ku ma veri pua. Pea koe hako pe hame ai au ku ma os pe hepe. O te motokanga mai, he koe ngahi ahonia ko show face i pea. Pea ko lawa atu e whanau ia saas nau whahu, o kuia e polkala mai au nau turi ki ai. Pea ko mau eke atu ko awe nau sila nau tonu e lahi. Patange, nau ko haho lau tamai nau, sai vea lupe, koloa pe whame i te ia kau. Puinches ka hiu siena na no i mai mere whinau. Talo hono whawhi pe me kamatanga. Ko whai hau pe ke ni hanga pe o whawhi ai ono ao. Pea koe tahine ta olunga aia ko kore atu, ke me atu ki loto. Ko hinga kai toki atu te toan ke pare. Ko mea koe amu ia, ko kola pe ho show face a koe mua. Jessica Laukau Hiusi. Ko lau kau po uri a ke sa umisiare hius. Ko tahine ta alunga ia.
Koe ki kaunanga koe ni, koe pusiaki ia, e maunga mātua. Aia koe ia o kusisi, ma te ngataa. Pea mauhoa ki he pālangi, malo e kātaki a pālangi. Pea koe ia ni te nihanga o whai atu, e mautaolunga. Mele, we love you, sister. Ke o si iloi pe koe mau o whai a koe. He uke o whai a mautolu. Taimi ko toa pe, o ke loto pe koe ia, ke taha mai ka mautolu ke maulele atu. Pea o konga ia ke o mauloto. Mongoni pe ngahi lea ia, manatu meria MC mooni au pito ia. Koe ulunganga pe ia whae koe ni, pea koe no molo pe ia ne moui. Koe na koe lahi a mele, una si ito e toko ua pe, whanau ia lawi ni aloa. Tahine ko Queen Finau, ke saia Finau. Tama e ke saia Finau, koe ta teki lupe, whakatatau pe ke he kuwahe sentalingi. Pea koe uhi, ko maua whoki mo laukau, o ku ma tauhi api ko mga awe ia. Ko tauhi api ka koe puku ki taka chefi atai meni. Neo koe ke paasi ia. Kai ke, ko ukore atu. Ke tā i maha foi faz kai whame i te whao se tahine ke birthday girl. He ko nai kore. Pasi mi pere hake, tupu atua ko uia ko o. Iyo! Au pito. Koutui. Mai fefeka ngari ko meri ho tau e fe. Ko ofalahi atu ka ki mo tol ko ta pene mo mea mai au ni. Ke tau whakalang langi e tāhine oi aho. Ko kolo atonga ko e whakamalo. Kai ke ha le aia e tāu mo feunga. Ke whakahaunga ea ki homo mea mai. Ka mo whoki pe mo loto lelei. Ka ia mea kai atalelei o wakai tuku i heni. Alu mo atalelei. He teke lelei ai. O whalahi atu ka teki mo tolu. Kore atu ke ki whaifkau koia
ai family o hare ke mea mai ke whakaosi e tau kātonga i a hon koe whamalo whakaosi ki he e tau whaita o e ho malo au pito whaifkau koe osi pelota whaifekau ko ni tāia whasi Tō me mua ke u whamalumalu atu. I he ngahi tala whakatapu ka kato. Ko ka mataki ai whiohi whia e honi. Kau lau ko e whainga maari e kia te au. Ai honi. Ke u whakafofonga i atu. Ai tangatai whaifkau, hare telepo. E moe whamiri e honi. Moni pe oku kai ke ulawa, i whawhakamatala. Ai aho koeni. Watapu atu ki a waifewheka, kau maho weiki. Watulau atu ki he tahino e aho. Watapu atu ki he ongo whamiri, ka bege ngahi mahini e ahoni. Wata mōko e whainga maari e koeni, ke whakaosi. Ai whiohi o tau whai. Tō ke whai haki talatala noa hea honi. Taimina e lawa ngai ai whaifkau a hare kau maa mere. I au ki api masiwa. E au tala ngai ki tangatai whaifkau. E kune mea i. Aho matoto. Ngane tala mai o ku fie la. E ne ilo i. Ko matoto mo oni. E tala no ai e whaifkau ni. I e whaifaka mo ui. Ai o tuana e whai mahono hoa. Ana whanonga atu ki tongana e mo ua mere. I a mahaki. Koe kansa. Ka koe a honi. O tau kātoa ngai whia. Ai mo ui ai kaunanga koeni. Mere o ko wofat ka te koe. Ka behe ki a hare. I e ngau e ko mo whai. Whatawangi pēke o tua mafi. Kini whai tāpui ki ina ki moa. E moe whanonga ko mo whai. E moe ngau e ko mo whai. Hare o ko whia. Ka uhi ko kei manatu. I o tau topoanga. Neonga o ku taku ko e tangata ko e o whunga whanua. Ka o whalahi atu pa mo paula moi moi. Te mi he maka ko paurine. O kai ngalo, ai potuna e namoa ia ki tau tolu, e tau whangakui. O tau kei pore pe, i e fumaka ko paurine, e moe ahanga koula, o kai ngalo ia e te tau tolu. O walahi atu ki he whamiri o mere, whinau ka mai, whamiri hono kotoa, tau kau whataha he whia a koeni. Ia ki vesi pe mi he sa me whangfulumao no ko whamu ke whakausia ki ai whiohi ai hakoeni o pe mai mou tuku o ilo o hiri o i he kakai kotoa pe e au hiri o i mamani. Mere ko talamunu atu i a honi ke te koe tau whakatawangi ki heo tua mafi ke hiri o pe hono hua wha i whawhiewhia o e hakoeni. E koe aho e whawhetai ki o tua mafi. Ai ne o whapa mo ne tauhi o whai maau. O lawe manu ia e whamiri he ahoni. Au tau whawhetai ki o tua mafi. Patauangi o tua e whai tāpui ki ina ki moutou. Ke tau lotu. E ta mai o mau whawhetai atu ki hea Fiona. I he e whiawhi whakakoloa koe. Mau whawhetai i ko uhiho o whakainohino tonu ki mautolu. He kuke talamai, ko koe sihova, o kuke hiri o, i he kakai kotoa pe, pea ke hiri o i mamani. Ko mau munu ia ngā ia, ko mau ilo ia a Fiona. Ko mau munu ia ngā ia, ko hoko ia a Fiona, ko tamai, ke te mau tolu, te moe whanonga ku mau whai.
Moni bea siope o kuke whawhanga ai whangaman puna o e ata. Pea huanoa a ho whanga pere ka koki mautolo. Mau whawhitai e aho koe ni. I wholofola ko whalotola ia ki mautolo. He ho se wāniti. Ai talamai ai mahu inga ke mau pipiki pe ki he waine ko sisu kalaisi. Koe mau mea pe o ku whai koe mau pipiki pe ki he a whiona. Ka te ke whai e koe hono tāpua ki mautolo. Te ke whai e koe hono whakatawhi mai ai mo ui ke te mau tolu. Te ke whai e koe hono whakafua e mau mo ui i e mamani koe. Wa whawhitai atu he a whakakoloa koe. Te whai nasi ake ai whai e koe. A hono tau, hono whulumani mahe a honi. Pa mau fia e whamiri. Koe tauhi e a whiona o kuhaa i ho mau lotolotona. Moni bea tangata toi sāme, o mau tauhi bea sihova he kai te mau masiwa hamea. Mau momoi o tuku atu ki a whiona, ai whamiri hono kotoa i e whiaf koe. Pai tāpui kina ki mau tolu, a mau ka mā tuku he whiaf koe, tuku ke tak whanua hawa e a whiona, i a te ki mau tolu. Malu i baki wari tāta ai ngahi mea lire, whakapoki lire i ki mau tolu, ko mau taktaha api he a honi. Koe mau lotu e mo mau whamalo atu ki hoa api ho, i e hoa koe ni. I hoa whasi sukalaisi ka mau whamo ui. E me ni pe koe kreso tau iki i pe moi o whaetua, mo whio hino lau maari e maoni o ni. Kunke no whai ai ki mau tolu, i e whiafi koe ni o nā hiri, ka e whai pe tai ngata. Amen. Malo apitu whafkau. Ko e taimen na mou kore mai ai. Kore anke TJ tai mawhoi whasi, ke whakamā po pai a wharen. Tuki o lunga lue ki tua.
ba ne mai ka. Kore ke ta mea ke ai mai foi hiva koko ma ne le. I'm gonna never let you go. I'm gonna, it's all I wanna do. For the first time in an I'm gonna never let it love for you. Si ililio, si enero for, kama matatangin. Sino e kumia e koe si aotata o hahahua o kahe nipa e tangi oi Yahweh e tangi oi Yahweh o ikai te pilo e ke anga pene That's me. Thank you. That's the end. I love you. Telefoni Apple. Telefoni Apple lan cola. Kay lo ifok mo rin telefoni sa Diyos. Okay, it's been claimed. No more lost phone. Tafaya ke kawan ke kalabu si. Ika ina ko pato ay si ika ina ba ma ka si tu. Awa! Ipo! I don't want to stand for any side. I stand for myself. Independent. Magin may mga
Bueno,